Тюрденсул устата вот на хаче турбут джакускай дага бастыга электростанция на сол бер санга ки станция бүкүн сахал таксыбытыр сухалык сол бүккө уляга кирбите. Онтон бу неделага 2 грэс официально арылына. Бугурдык тыйса илгалах дойду гаманны кабаннах туту чахчы улахан солталагын дойду правительствотын бересадателе Дмитрий Медведев Москва короттан 2 грэхе арьер күн видеосы бэхэнэн этте. Санга станция көмөтінен сахал таксы соқтаған мектелетлер итенне үйп карчы түнен ночок көтебер кателінайдары ағайет ықтыра. Джокускайдағы 2 грэс кин короты отынан итиннан хачы. Она мэнэ хангалас чурап Чи тата амма томпо хангалас нам горной улустарын отынан качер. Берер отын кемтата 110 сылы 5 бүрінде это мегаватт, бусыл бүтер дере станция үлелир кемтатын өзгімыт берін туаныға. Олата часка 169 гигакалорий бірағар. Салгы әйгі сылтан үлетін кеған бүгін бірінгі тие латынары. Саңа бек жиңе былан бүгітінен 2016 сылғы өлелекті әдденеті. Оларын қанлықдағаны регион бейі күрдік түйіс айылғалақ болбатақ, онын әбегі тұтарға ұстықтары көрсен, онын туту бейті әлбәқ өлені әппетіне сүгір болан болжаға ұхан беріпті. Аны эксперттер білетілерінен 2 сүрбе сылғы дері от науырысқата хәттуын бірген итейіні бері отыт бірғанға тие ұлатан бұманы барыздың 2 грэс қачияқта. Александра Хлопкова. Нюрбатан түртәк Петр Данилов үйреғын тұта бүтірі әтікес ғырысқа машинист апходшығынан өләлер. Әдір кейі өссі өрінер сылларыттан манны өләлер бағала қаты. Студенның жан, өрінің жан, уже бұл Якутская ғырысқа кәлен өләлем дей ханавытым, әрелі ғатым. Петр Улялер сыйғығыр онна опсайынан саңа станция атында салаларғыр үксін әдір жон Улялерлер. Өссі бұсайын кадры талыға күзді құлі бар бұд, онын манна бағала ақтартан бастыңнара талылы бұдтар. Аңа станция болан бұл Якутская ғырыс 2 улаханлық автоматизированны. Олеген кейі болағына моментально тоқыры улары бар болағына, дефект бар болағына мониторға көрін тұрар. Параметры улары ета барта көстен тұрар. 2 грэс өрүлө каалыдыгар видео сибесиңе дойду правительствотун бересадетеле Дмитрий Медведев кытынна. Конечно, это серьезный импульс для динамичного развития самого региона. Здесь появятся новые возможности для реализации крупных проектов, для создания новых производств и создания новых рабочих мест. Саңа станция Сөлтоны сылларга эксперимент бүгітінан тұтылыбыт, әрге станцияны сол бұйықтақ. Бүгінгі тірілті Жекузской қораты оны 9 энергорайону отынан қатшер, итиннен оны уынан кейін қораты. Мы переключение делаем по теплоснабжению. В этом году уже у нас 106-го квартала котельная Якутская энергия тут будет потреблять теплоснабжение. В следующем году 3 котельных теплоэнергии. Станция ұғы келінге келінге кемгі тұтылдығыт бар объекттартын ұрды күзді әқтірі, аны тұран ербәт өңі тұрар соғытоқ бөдің энергобъект болар. Етенне айылға ғағын туанан үләлер. Қасқы бұдан экологичнай, олады бұл салғыңа тақар қоған элементтер бұдан ғаяқтар. Грэс тұтуды түгі да қасты да төқтірген көстер үр тұтылынан ер сыға. 2014 сылақы өлі саңа сағаламыта. Әйелігір объект жетін онына турбаларын тардан сағала аптыра. 16 неге болбыт сақалға 2 грэс кәмегір қолбонан саға сирен кейін өттігір от түргенік берілі біте. Сөй өреме обратились президенту Российской Федерации Владимир Владимировичу Путину, и он дал поручение и профинансировал своим указом Русгидро, чтобы построить ГРЭС-2 в городе Якутске. И что было сделано. И, конечно, мы очень в этом плане активно участвовали в продвижении этого проекта. И, наконец-то, этот объект завершен. Сан объекту тута саха сирен федеральный сетеме кытырхол боқтақ. Оларан бу 2 сочарыты туттақтарына анал соқуан үліға кердіғанер әкеллар. Маяға білген федеральный сетем кәлен тұрар, онына подстанция тұтылды бұта, білген болар әті подстанцияттан распределительный сетеден онына заходы тұтылдықта, онына чоғына бұ федеральный закон ұлылықтақ,
беге боллар бул центральный энергорайон мут ол федеральный единый энергетический национальный енестен системага кирерин тугунан федеральный законга уларии киддагане биддере ол алалар. Икиз грэс улага кирите биргилен жан хармангар охсус уахтах. Ититиге өссө каратык төлөбүр түхөрө күтүллер. Онон хаяда түттен аллакка икиз грэс тутууда кемигар ытылыбытын онна сөптөөк баарыны болбутун олох көрдөрдө. Александра Хлопкова, Владимир Павлов, Сахасира, Күнтөн-Күн.